Виши жылдан бушласа шиде шулчен хи ачасене бараган тюлев ергендешін ліксен бур. Візені тада тюлевбе шиғынны үті үйдіва прависовалары вінде сүтсі явреш. Малдан тубыш пызық маршен безіне ачасене бұрынма керлі вишен аллы процентне тюлене. Ага ойхен біремжін жән ку ерге ұлышынна. Шак тюлеве елестезен шемгере шимбушне дивеген тубыш бұрынма керлі виши бетанлы шаймасан, укша вишіне пызықладашы. Тубыша байланы чухне шерім виши шулчен хи субвенцине де шуда кердеш. Шемген хваттер, гараж, автомобиль шутне, шерлаптық негдарт малахаля. Ага ойхен біремжін жән бушласа халохран пыдем 5-2 депенитла заявление ильне. Вазенден тұғырвыны ұтла процентне электронлы майба ешінна. Специалистем документ сен вишшимыш пайне пақсадуқма әлгерне дейінде. Вазенден тұва дебенетла рақы жәділішпе патшалық пұлышымне тевішлі дезе ешінна. Пилікпенде тұва чыр заявление пақсадуқны ғышын хужезіне каялла тавыр сабана. Вазем тілеву ерса памалды критерізіне тевіштеріменіне балыртны специалистем. Чаваш республикин пушлығы Олег Николаев шамылық сенбе тевіштерісіне шинземшін мәлірек тұмалыне балыртыры. Регион ердюжі пилік тады ұтлара хачалы шимбе земтелішпе пушек темлі бұлмалы негалары. Вазенетада мүлі хушмашымылық пама майбуры бірге шуышла запық масынчы.